Үлемһеҙ полк булып, бөгөн беҙҙең янға ҡайттылар. Хөрмәтле ауылдаштар, уҡыусылар, уҡытыусылар, Бөйөк Еңеүҙең 70 йыллығына арналған митинг асыҡ дип иғлан ителә. Тоже hayat булды. Беҙҙең ауылда 5 ветеран тыла тыуатлайынды ул. Мөхәммәд Ғани ағай, Мәләстанов Арыштанғар һәм Шагале Малы апай. 2 хатын ырдабат дип шотлана. Улар Сафонова Эсмәйнәй һәм Нақи апай. Уларҙың йәштәре уже 25-тә үтеп, 96-ға яҡындағандар уже. Иң бәләкәйҙәре 25 йәшендә, иң өлкәндәре 96 йәштә. Абу Талипҡа 96 йәш. Мостай Кәрим, һәйкәл тора, имеш һөйләйҙәр. Был билдәһеҙ һалдат һәйкәле. Билдәһеҙме ошо баҡыр кеше? Билдәһеҙме хәтер? Әйт әле. Атакаға күтәрелдек бергә. Юға һуҡты әжәл бер мәлде. Ваҡытлыса йәнә терелдем мин. Ул мәңгелек һынға әйләнде. Ҡаршыһында түтәл гөлдәр. Изге яҡын булып яналар. Баш өҫтөндә таңдан ҡоштар һайрай, эргәһендә һарай балалар. Артында уның сал бер ҡатын. Ул инәһе, улдыр моғайын. Нисеме йыл инде өнһөҙ илай. Һалҡын ташҡа терәп маңлайын. Еңеү, ҡояш балҡый бер битеңдә моңһоу ай һаман. Бер күҙеңдә шатлыҡ нуры һибелә, бер күҙеңдән әсе йәш тама. Tamam. İğтибарығыҙ өсөн барығыҙға ла ҙур рәхмәт.